Dir sidd Diplomat, Här Minister, Dir sidd Chef vun eiser Diplomatie. Wéi kënnt Der dann och nëmmen een Abléck unhuelen, datt eng Propositioun, wéi Dir se gëschter hei gemaach huet, datt d'Verhandlunge sollten erliichtert ginn duerch eng Erweiderung vum Quartett ëm arabesch Staaten, also ënnert dem Ausschloss vun Israel, kënnt iergendeng Verbesserung an der Regioun bréngen? Natierlech net! Dir wëllt den arabesche Staate géintiwwer Israel e weidere Virdeel ginn. Dir hutt un enger Konferenz deelgeholl, Här President, den Här Asselborn huet eis dat gëschter beschriwwen, zu Paräis iwwert den Noen Osten, ouni Presenz vun den Israeli an ouni Presenz vun de Palästinenser. Wat soll esou eng Konferenz bréngen? Een, een, jo, et interesséiert mech net, mat weem Der Iech alles do zesummegesat hutt. Dee wichtege Punkt, dee wichtege Punkt an dee politesch a moralesch wichtegste Punkt huet, Huet ëmmer erëm un eng Ranzrei Intellektueller ënnerstrach, Här Asselborn, an, an loosst Iech déi, déi hei Wierder soen a medizéiert se. Een Intellektuellen, en, een Intellektuellen, israeleschen Intellektuellen huet gesot, déi do Konferenz huet d'Judde erëm op deen Niveau, op Auschwitz-Format reduzéiert. Et gëtt iwwert d'Judde geschwat an net mat de Judden. An ech mengen, dat ass wierklech, dat ass wierklech eng fundamental Kritik, wann ee probéiert, iwwer Länner ze schwätzen an net mat de Länner. Et ass eng Gefor och do, wann Dir elo d'nächst Joer, wat ech unhuelen an hoffen, ofgewielt gitt, datt Der vläicht higeet an en Obama-Syndrom entwéckelt, wéi de President Obama elo déi Resolutioun 2334 am Sécherheetsrot nach ugesinn huet, wuel wëssend, datt se näischt mécht, fir de Fridden ze hëllefen, an datt Der da vläicht higeet an nach séier Palästina unerkannt. Et kann een iwwert déi verschiddenen, iwwert den Zäitpunkt schwätzen, mee ech wëll awer soen, datt an esou enger sensibeler Matière soll e breede Konsensus an der Lëtzebuerger Politik bestoen, wa méiglech eng Eestëmmegkeet. Mir hunn elo schonn zwou Parteien, d'ADR souwisou, déi seet, et ka keng Unerkennung ginn ouni eng Verhandlungsléisung an ouni Unerkennung vum Existenzrecht vun Israel. Och csv huet an déi Richtung argumentéiert. Dat ass awer schonn e groussen Deel vun der Lëtzebuerger politescher Landschaft. A mir kënnen net higoen an do Geste setzen, Akte setzen, déi dem Fridden net hëllefen, a kenger Weis, an e groussen Deel vun der, vun dem politesche Spektrum an der öffentlecher Meenung hei am Land net géinge respektéieren.